Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku. Nie ma kamerki, ale za to będziemy grać, jak widzicie, sama nazwa wskazuje, Scania Simulator, Truck Driving Simulator 3 Game Scania, tak. I zaczynajmy grę. Będę swobodna, bo nie chcę. O, dobra, mi się weźmie. Połączyłem, nieważne. Bo ja niedawno tą grę sobie kupiłem i wiecie, no i takie coś jest, że po prostu, o Boże, miałam z tego wyjść. Nie widzicie mnie za to, że nic nie wiem praktycznie zarobione, bo nie chciało mi się, ale już właśnie może dzisiaj z wami trochę przejdę wyzwań, tak tutaj to jest droga śmierci. Czyli jedziemy tą drogę śmierci. Jest w miarę łatwa, bo w miarę szybko pokonaliśmy. Ja je pokonałam, bo trochę mi się gra kiedyś skraszowała i musiałam tutaj coś tam musiałam, że nie jestem pewien, bo to jest naprawdę długa historia, długa i ten, i tak to i tak to mniej więcej wygląda. Dobra. Tutaj się trochę zwolnić, ale tylko jedno naderzenie na pół tego, to jest naprawdę 3 na 5 na połowę. What? No i tak, ja tak jak pewnie przypuszczałem, na początku będzie mało widzów, bo powiem to wszystkie szkoły już rozwiedzą oglądać, nie będzie takiego. Także może lagować, ale to tylko momentami chwilowymi, bo mogą mi klatki spojść, ale to tylko zaraz na jakiś filmik może klatki być. Coś kurde będę stał. Pal się. Aha. Nie mam wrażenia. Dobra, nieważne, ale przestałem hamować, ale dobra, nieważne, nie wiem, bo nie wiem, czy się zgadzam, czy coś, ale dobra. Dlaczego mam tu granie, jakaś Scania 2 czy jakoś coś? Dlatego, że ponieważ tylko to była gra, nie chciało mi się szukać po innych sklepach. I tak mniej więcej jakoś wygląda, dostałam ile? 2,43, to w miarę dobrze jak na mój ten, to dobra, także już kończymy ten odcinek, bo to jest mój pierwszy, także wiecie. Jutro zrobimy może ten, nadbrzeże albo południe, to wolicie, piszcie w komentarzach i trzymajcie się, cześć.